Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāravīsānivīsagāgaraṃ, gavesanto dukkhassanti punappunaṃ gāgaragāretuti punaggehanāgarāni. Sabbadevadukkhāpekkhāgahuṇavijjagaṇavijjagaragaraṃ, sentānārāṇakkayamissagā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāravīsānivīsagāgaraṃ, gavesanto dukkhassanti punappunaṃ gahagaragāretuti punaggehanāgarāti. Sabbadevadukkhāpekkhāgahuṇavijjagaṇavijjagaragaraṃ, sentānārāṇakkayamissagā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāravīsānivīsagāgaraṃ, gavesanto dukkhassanti punappunaṃ gahagaragāretuti punaggehanāgarāti. Sabbadevadukkhāpekkhāgahuṇavijjagaṇavijjagaragaraṃ, sentānārāṇakkayamissagā. Idamatthāpi niṭṭhitaṃ hoti mātā supatā idaṃ uppajjati yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā sallañāyatanaṃ, sallañāyatanapaccayā phassā, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā dukkhaparaṃ passaṃ hoti. Evametassā kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Yathā ve pātubhūtatidhammaṭṭhāpiṇo ujjhānanodhammanassa aṭṭhassa gaṅgāvappayi nissappayyato pajānāti sahetudhammaṃ. Iti imasmiṃ assanti idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati, yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā sallañāyatanirodho, sallañāyatanirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassā dukkhaparaṃ nirujjhati. Evametassā kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhūtatidhammaṭṭhāpiṇo ujjhānanodhammanassa aṭṭhassa gaṅgāvappayi nissappayyato khayapaccayā na aveti. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, mātā supatā idaṃ uppajjati, imasmiṃ assanti idaṃ na hoti, imassa